añár bouwa Bangladecóttun Malaysiar mazé bafe de báiye loigiyé goi. Aññí hoóni farafán gorí keémottún añár bouwóre loigiyé goi, bafe de báiye. Ki maiyafua íbaré biyá goijjé. Tar loiyóre morotfua íbaye zugazug goijjé keémottún. Hoóde, bái, tuñí ze maiyafua biyá goijjó, íba óilde añár bou. Íbattú fua yó uggúa asé. Uite fúniyóre fóñth óigiyoi Malaysiarite. Fore hoódde, huzur, añár bouwa Bangladecóttun Malaysiar mazé bafe de báiye loigiyé goi. Aññí hoóni farafán gorí keémottún añár bouwóre loigiyé goi, bafe de báiye. Loizaiyóre ar zonoré neká di félaiyé, íba abiyátán hoiyóre. Íba añár zerfua abiyátán hoiyóre, añáttu hagosó noloi, añáre nofúnai. Éddur mazé bóinoré loizaiyóre Malaysia ar zonoré biyá di félaiyé. Hoóde huzur, íbattún, maiyafuattún eçé uggúa fua yó asé. Ehón fua íba hañdedde, nila no hañdedde. Añáttún beci mon zoler, fuattún beci mon zoler. Maiyafuaye añára bafe, baforé yó, fuaré yó, morotfua duní zonoré félaiyóre giyé goi de. Toóu huzur, maiyafuaye félai giyé óra. Fore zaiyóre, zai niki maiyafua íbaré biyá goijjé, tar loiyóre morotfua íbaye zugazug goijjé keémottún. Hoóde, bái, tuñí ze maiyafua biyá goijjó, íba óilde añár bou. Íbattú fua yó uggúa asé. Uite fúniyóre fóñth óigiyoi Malaysiarite. Fore zaiyóre íte Malaysiar mazé maiyafuar baforé de báiyoré beizzuti gorí, zerfua wapes di, thiañgín wapes loi félaiyé. Zin thiañ di beccíl uwa, zerfuaré beccíl uwa. Ar to zin thiañ hóros óiyoré hó, thiañ gólot uwa. Thiañ íba wapes diyóre, tar zerfua taré di félaiyé. Toóu báiyain ókkol, yattún aró zulúm ar ki óit faribóu? Etollá maiyafuaye, maiyafuar bafe de báiye hát dil báñgi félaiyé de. Maiyafuaye zamair dil báñgi félaiyé, hóore zamair dil báñgi félaiyé. Ziyór zamair dil báñgi félaiyé de. Hóore, yar fore zaiyóre hóo diyé zulúm goijjé de haré, bóin zamairé. Hóore zamairé, maiyafuaye zamairé zulúm goijjé de. Yattún aró boro zulúm ar ki óit fare? Etollá endilla maiyafuain inor hálot duniyar mazé keén óibo fán lager? Héndilla maiyafuain inor obosta ahérator mazé keén óibo fán lager? Tóile añárar maa bóinain, onora ze kemor mazé asó, bidecor mazé asó, onorattú sob somoi dilor mazé raká foribó de añár uottú uggúa, añár sáñte sob somoi añí ki gorír niki no gorír, ín beggún Allah zaner, Allah hoit fare. Inor bodola añáttu Allaye duniyait loibo, ahérator mazé loibo. Yiánor uggúa dhor hóf táa foribó. Tuñí ki bóli, zamaittú talak noloi, zamaile nohoiyóre sur goríyar duror mazé buçot goríyóre zoór goi, ar zonor acá loiyóre. Tuáñr maa bafe de báiye hoiyóre zoór goi, zamai ar uggúa loibolla, zamai ibáre félaiyóre. Yattún aró zulúm ar ki óit fare? Etollá añárar bóinain ókkol hás gorí Allaye fúnilo, zalem ókkolóre cúçi node, muhíllot dede. Ítallá tuñí fore zaiyóre yát boro zulúmor mazé, boro biyaramor mazé, boro musibotor mazé fori zaiba goi. Tuñí étunor mazé guzoilleyó tuáñre honíkkiye no basaibó. Buzí faijjó né hotá? Ítallá sob somoi añára ar zonor dil báñgattún, ar ekzonoré zulúm gorattún añára basibálla cesta goijjúm, añárar bóinain ókkol. Hozorot Umar roziyallahu anhu, zibá dui lombóror hólifa, imandar ókkolor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyattú zonor fore hólifa boinnil de Hozorot Abu Bokor roziyallahu an, híyar fore boinne de Hozorot Umar roziyallahu an. Tóile íbaye Baitullah Córif ziyán asé, añárar Kaaba, Kaabare sámne loiré hoódde, Kaaba tor bicí fozilot, tui Allar gór, thík asé. Kintu tottún aró fozilot wala ekkán zaga asé, yían óilde imandar ókkolor kolob. Imandar ókkolor kolob ziyán niki asé, yián tor Baitullah Córifottún aró ki fozilot wala. Etóle uggwá maincór dil báñgon mani Baitullah Córiforé báñgonottún aró boro, yián buzái diya. Uggwá maincór dil báñgi felon mani zulum goríyore, doro hotá hoiyore, zulum goríyore dil báñgi felon mani, tui Baitullah Córiforé báñgi diyattún aró bout boro. Tolla hás gorí añára ar ekzonor zulum gorattún, ar ekzonor dil báñgattún bicí bicí basiyum, zubanoré ki goríyum, hefazot goríyum. Allah añára beggúnoré toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin.